Jotono Fongkaham, Kana Lenglak Masal Sunday, June 8 tarik, Haifano Lenglak Masal Fano, Khwlainai July Talni, Ang Delhiwo, Tiprasa Accord ni implementation, the illegal migration Tripurani Bagwi Tongmani Abnoka Khwlainai Bagwi, they greater Tipralan demand Maya Saxini salvation ya aboni je demand demand no tuyei tei chini local alada 2026 ni delimitation Bidhan Choba Donpur Kakrabon area no tuinai katalesti seat khainani demands no tuinai tei je Delhi himi thana himani abono tuinai kisa koksab lainai aboni bagui lenglak ma salfano jo tani khasuksa chini Tipramotha YTF, TWF, tei joto adong song, warrior song no kobok jau khana duita Jora Potisari guest house, duita Jora Potisari guest house phaiei kok kisa salainai kok chap lainai final kok kaisa decision na lainai aboni bagai joto no phaina bagai kobok jau karon sini buskang je program surno tuinai tei buskang je administration rong no ang kring ke baike chal lainai abono tuinai जों kaisa discussion ma khailani o discussion no বিশেষ kai mirjaga thele rajapur ni joto warrior songno phaina bagui kobok jau lenglak ma salfano tei joto no hambai khabai khukbai tei baisa choba ni chibai khana malai leinai tei o je event o kisa importance mar lainai chini je local area ni jara leader tongnai rok tambang himale ang jodi je kunong thangkang ke norong area no manai kani khainai borok no lukur no sang kog rujak tongma ba chukthung chugya thang an bagai kisa kobok jau khana importantly kisa phaile khangke chanai karon o je event abo kotorma kaisa event na thang tongo kaisa historical te kaisa belai kena abo laite saya gabor bagai na o event no tini chung seriously khana discussion ma khailini hambai bobagra ayuklok thong sini Tiprasa thansa tongthong tei chini ha daktini yok sama sal nukthong hambai